Паян пӗтӗм тӗнчере ҫемье уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай ачаллисене вара хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Иккӗмӗш е ытларах пепке ҫуратакансене е усрава илекенсене амӑш капиталӗ пани те пысӑк тӗрев. Ытти пулӑшу та курӑмлӑ. Ҫемье – пурнӑҫ тыткӑчи. Вӑл кӳрекен ырлӑхпа халӑх йышӗ кӑна мар, патшалӑх халӗ те тӗрекленсе вӑйланать. Ҫакна тӗпе хурсах ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 453 000 тенкӗ. Иккӗмӗш е ытларах ача ҫуратнӑшӑн е усрава илнӗшӗн амӑш капиталне илме май паракан сертификат ҫемьене самай пулӑшмалла. 2007-мӗш ҫултан ӗҫлекен федераллӑ программӑпа килӗшӳллӗн ку таранччен республикӑра 89 000 ҫемье ҫак пулӑшу хучӗллӗ пулнӑ. Мӑшӑрсенчен ытларахӑшӗ сертификатпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр туяннӑ чухне усӑ курать. Ачан вӗрентӗвне е амӑшӗн хӑйӗн пухӑнса пыракан пенсине ӳстерме яни те тӗл пулать. Пӗлтӗртен вара иккӗмӗш ача ҫуратнӑ е усрава илнӗ ҫемье амӑш капиталӗнчен уйӑхсерен адреслӑ тӳлев илме пултарать. Анчах ку ҫӑмӑллӑхпа сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫеҫ усӑ кураяҫҫӗ. Чӑваш Енре вӗсем 562-н. Раҫҫейре амӑш капиталӗ ҫинчен калакан программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри ҫемьесене 24 миллиард тенкӗ ытларах пулӑшу кӳнӗ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Асӑннӑ программа тата икӗ ҫула тӑсӑлать. 2021 ҫулхи раштав 31-мӗшӗччен ҫемьесем унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.